Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mga kabiyanan, yari na ang aton drama ngaton tiguluhan. Kinki diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil. Mga anak, tay, dali ka manay, mga anak, may hambal ko sa inyo. Ho, tay. Sige, magpungko ka madala, ha? May hambal ako sa inyo, mga anak. Ano na tayaw? Ikaw. Total, Joel, kaya ikaw ang kamagulangan, kinahanglan nga magbulig ka diri sa sulod sang aton panimalay. Ay, ho, tay, mabulig ko si mo, tay. Ano ako ni bulig, tayaw? Kuwan, anak, mamaligya kita. Ha? Mamaligya kita. Kabalo naman ka mo nga kapigado. Ti, ako yataya. Ano akong mabulig, tay? Ikaw, Noel, dari ka lang sa balay. Ikaw matigang, ikaw manghugas pinggan. Kay si Joel naman, maupod sa akon, kag kay nanay ninyo. Ha? Mamaligya kita para may pakaon ako sa inyo. Kay baw kapigado, gid katama mga kabataan ko. Pabi nyo, bisan pigado, basta may mga guwapo ako ang kabataan pareha sa inyo, malipay na lang ako, mga anak. Hindi ka mo magkabalaka. Kung madamo ang amon nga income, mabakal tas ang paborito nyo. Ha? Kabalo mo kung paborito nyo, inang atay-atay nga tinapay. Ho, tay, paborito ko na. Paborito ko man ganin na, tay. Sige. Sige na. Mahimos na kita, Joel. Kay mamaligya kita. Plastic ka mo da, plastic. Ay, plastic ka mo da. May araman di kami kingke. Plastic, kingke. May ariman kami di ko na. May mga kasagman kami. Limango, pasayan. Damo. Bakal na ka mo. Mga kauturan, bakal na. Hoy, Dong, ano na, Dong? Mga plastic ni sir. Hoy, hala, Dong, bago pa mo lang kami nakaladlad des merkado. Hindi ka magkabalaka, sir. Manukot lang ko karon kung may income na ka mo. Ay, pumayog ka, Dong. Sige. Okay, binili ko na plastic. Mabayad lang ko karon. Pumayog ka pa. Kay nagapamaligya ka plastic pero karon ka pa manukot. Sige, Dong. Salamat, Dong, ha. Ibutang na, Dong.
Tapos pamatsag ko ba? Day! Day! Ari na ka mo? Day. Ari na kami. Papalihog ko bi trapos ang likod ko, day. Grabing balas ko, day. Kalahan sa pamatsag ko, day. Dason, day. Palihog ko to, day, ha? Palihog ko, initi ko tubig, day, kay manibin ko. Orwell? Manong? Ano, Noel? Manong, pigado kita katama, Manong, no? Sige lang, Ang importante, plangga kita ni nanay kag ni tatay. Wala po dyan ka-eskwela, Manong. Hoy, naka-eskwela, kuya. Galing. Hasta lang ko grade 6. Day, ako, hasta man lang ko ganyi grade 2. Sige lang. Magka-dawa-dawa ko. Patapuson ta kay elementary. Bulig lang tanay sa balay. Pigado tabi. Noel. Manong? Ang nami lang kung magpakabuot ka lang. Dason kung anong ginasugo ni tatay kag nanay, aton lang tumanon. Manong Joel? Ay, baw. Daw kasan ulang. Ay. Igo na lang ako sa paglululantaw sang kingkingay ni. Nagligad ng mga panahon. Dalag ko na si Joel kag Noel. Samtang ako nagakatigulang naman. Kag napatay na nga ako nasawa nga si Amelita. Ay, ang kabuhi matuod hoo. Man, kung wala ako pagsalig sa Ginoo, madugay na ako siguro nag-surrender. Nadumduman ko pa sang una. Kung ano-ano na lang ang mabaligya ko. Pero ang pinakabakal gid sa una sa akon, ang kingki. Labi na gid kung Disyembre, nag-aobra ako parol. And then ang plastic. Kung ano pang makita ko nga mabaligya ko. Ang kabuhi matuod sang tawo, hindi mo gid mapaktan. Basta may pagsalig ka sa Ginoo, hindi ka gid niya pagpabayan. Hello, tay. Oh. Mapadala ko dira, tay. Dugay pa? Nag-renew abi ako sa kontrata ko, tay. Oo. Hindi ka magkabala ka. Gali. Pwede naman na mo ibaligya ang balay, tatay. O hindi ka ni, hatag na lang na kung sino dang mapusuan mo. Total, nahuman malang inas kawayan kag kahoy. May ginamot-amutan kami ni Manong para makabakal sa balay. Para bisan paano tay, maka-star ka man sa balay nga ginando mo.
Oo, tay. Palangga ka namon. Kung buhi lang si nanay, siguro malipayon po siya, tay, no? Salamat, tay, ha? Salamat sa pagtudo mo sa amon. Kung hindi lang sa kinki kag plastic, tay, siguro hindi kami sinimag-amunin ni Manong. Madamo gid niya salamat, tay. Be. Kasubo sing daagian ko. Nasunog ang balay ko. Wala na ako sang istaran. Husto. Makadto ako sa ilan ni Paripoldo. Maayo ako dito, total siya man lang isa. May star ako dito sa iya kung pasugdan niya ako. Bisan duha lang kasi mana. Hasta matapos ang ayob-hayob nga ginatukod ko. Makadto ako kay Paripoldo. Makadto ako dito. Ay, Paristong! Ay, Paripoldo. Mayong aga simo. Ay, mayong aga, Paristong. Ay, bati ko nasunog ko nung balay mo, pre. Ay, oo, pre. Amo na gani nga ginabulig-buligan man ako sa mga pamilya ko kag iban pa. Kabalo ka naman niya, balo na ako kag kabataan ko. Ato man sa, kung di-hindi ni may ubra kag may mga asawa. Kaya hindi sila magkabulig sa akong maayo, pre. Paripoldo. Be. Oy. Hala. Twistong, ari ka. Joel. Baw. Nagagwapo ka na gida. Sa kalois mal nga Ginoo. Anong aton, Twistong? Ari ako diri agod magpangabay kay tatay mo. Dala ka mo, anay, tay, palihog ko na kay ko na. Twistong. Sige, anak. Sulod. Sulod, Paristong. Sulod, anay. Anong aton, pre? Pare, pwede higda lang ako di siyang pila kagabi si imo. Wala na ginabi ko siyang balay, pre. Ha? Kay kwan, pre. Ining maluoy ka sa akon, pre. Pasensya ka na, ha? Ba? Paristong. Pasensya ka na nga siyang una. Nag-ayo ka man sa akon siyang kwarta. Naghulam ka sa akon kay gintipda si Joel kag Noel. Pero wala ko ikaw gipahulam, pre. Kay siling ko may gastuhan ako sa tuga kwarta. Ginbalibaran ko ikaw. Pero si Tutoon may kwarta ko sa to, pre. Kagpasensya ka na nga siyang nagalibod ka mo siyang plastic ni Joel. Nagpasilong ka mo sa balay. Kag siya nga time nagakaon gid kami. Pero wala man lang ako makaagda sa inyo. Tungod namin kay siling ko kung pakaunon ta pa ka mo, basi magkulang ang budget namon lang. Kagato pagin preng natabo nga gibahaan ka mo. Kaya ginsalbar lang namon ng amon kau galingon kag kamo ni misis mo. Wala ta ka mo ginbuligan. Pasinsya gid kayo, Paripoldo.
ka mo sa mga sala ko sa inyo. Pero di ka magkabalaka. Kung hindi mo man ko pa istaron din, hindi mo man ko pa higdaon, hindi maglain ang buot ko. Ano abi kay siyang una abi. Doon di man ko kabalo magbulig sa parehas ko mo. Nadumduman ko pa sa una. Ginhanot ko si Joel kag Noel kay na ang inyong mga manok ba lang nga nagsulod sa balay. Nadakpan ko kag kabalo ko nga inyo gali ginhanot kong kabataan mo. May ina lang to pre Hindi na lang to pag kuan na bala. Hindi na lang to pag dumduma pre. Paripuldo. Kakwan. Habi mo, si Joel kag Noel, nakabakal sila balay. Pare istong. Hindi na lang napagdayo na ang imo hayob-hayob nga balay. Ang kwarta ngay na, nga igasto mo, ibakal na lang na bugas kag sudan, kag para makasugod kasi mo pagpangabuhi. Habi mo, gintawgan ako ni Noel. Silinga kung sino ko nung akon mapusuan. Ihatag kong balay namon nga ini. Bah, Paripoldo. Paristong. Imo na lang niya. Kaga, basta, halungi lang pareha. Halungi lang, imo lang niya. Yari ako karon naka-star sa balay ni Paripoldo. Do hindi ko gigyapon mapatawad ang kaugalingon ko. Kalain siya nguna sa akon. Mayara ako pero do hindi ko kabulig sa akon parihas. Labi na gid siya kay Paripoldo. Ano malang sila ni Paripoldo sa una? Nagabaligya lang siyang kinki, plastic. Kagiban pa kung anong mamakita niya nga mabaligya niya. Samtang ako iya may mga karabaw, may sakayan pang dagat, kagkanami siyang balay ko. Pero inatanan na alimunaw lang. Sugod lang siyang napatay ang asawa ko. Kaga nagpalang asawa kag nagpalamanan ang kabataan ko. Namigado na ako. Tubtob nga nasunog ang balay ko. Kag ang mga karabaw ko, ginpamaligya ko naman. Ang sakayan pang dagat ko, naguba man to tungod sang bagyo. Ay, matuod gid ang siling nila. Nga ang tao nga wala mo ginabuligan. Ang tao nga ginaihig-ihig mo lang. Ang tao nga ginpabayaan nimo. Amo pagali ang makabulig sa imo sa tion siyang kapipitan. Mga anak, Joel kag Noel, Tay, salamat gid sa inyo ha. Ba, naghibi ka, Tay? Hibiin isang kalipay, anak. Luhain isang kalipay, tungod. Wala niyo ako ginpabayan.
Nangin maayo kang amay para sa amon tay. Kag hindi ka ginamon pagpabayaan. Tanawa bala ho? Wala pa ako sang asawa. Ako man tay. Wala man ko dayon ng asawa. Pero manugpakasal na kami sang nobya ko tay. Amo man ako tay. Ang importante, naging una ka ginamon. Salamat mga anak. Mga anak, Tay, tay, may iayo ako sa inyo. Pwede? ano ina tay? Ano ina tay? Anong iayo mo sa amon? Baw, kalapad siyang ugsara ni Paripuldo limpyuhan ko ini mayo. Agod tong akon makapamasyar sa diri. Mabilib man sa bala. Matuod nga ako na ini kay ginhatag nila ni siya akon, pero ipakita ko nga maayuhon ko gid ni. Kingke! Bakal ka mo, Kingke! Bah, may nagalibod kingke. Kingke ka muna! Kingke! Hoy, mayo guro mabakal ko kingki ay. Kay basi mag-run out, may gamiton ko. Kingke! Dali di Dali di kingke! Kingke! Ay! Op! Da! Ba! Uy, hala! Uy, Paripuldo, ikaw hindi? Oo, pre! Ako na, pre! Baby, pili ni sang kingking ang gusto mo. Nabigado ka man, pre? Uy, no nagbalik kas pamaligya kingkihaw. Abi ko anay abroad si Noel, kag si Joel may maayo nga obra. Nga nagbalik ka sa pagkapamigado mo. Abaw, kaluoy man siya mo, pre. Te, gibaligya niyong balay niyo. Pwede ka di, pre, diris balay ni mo. Imo man niya. Hindi ka magkabalaka. Ginbuligan mo ko gani, ti buligay ta nga duwa, Nano, wala na obra si Noel kag Joel. Kung wala na sila obra, ati duwa ta malibod siyang kingki para mabuhi kita, Paripuldo. Ha? Nano ka man ni mo pariistong man? Ha? Nga, Paripuldo. Hindi ko ni ibaligya ang kingki. Tanan nga mga suki ko sa una sa kingki, ginobrahan ko, kay ihatag ko ni sa ila. Handumana nila sa ako na. Kung madula na ko, at least may madumduman sila nga si Puldo sa una nga manugbaligya plastic ay kagbaligya kingki nagbalik para tagaan sila. Ari. Ang plastic ginpotos ko gining kingki. Imo na lang ini pariistong. Kag malibot bagid ako. Malibot ako sa mga suki ko. Managdag ako ya ka kingki. Paripuldo? Dalayawon ka, Paripuldo. Dalayawon ang imo ginabuhat. Tay, mga anak, ayhan, tiunay ni nga, magpaalam ako sa inyo. Di kulang na ako, mga anak. Kaya, hindi na ako magdugay pa. Mapas na ako kay nanay ninyo. Oo, gali. Kinanglan niya kung
mga asawa na kamo kag may mga anak na kamo. Hindi nyo gid pagpabayaan sila, ha? Bisan ano kapigados ang pangabuhi. Ang importante manggaranon kamo sa pagpalangga kag paghigugma. Mga anak, mapaway na ako. Kapoy nakita ko katama. Tay, kung kami lang, hindi pagin kami gusto nga. Di madulag sa amon, tay. Oo mo, tay. Palangga ka na amon, eh. Sige na, tay. Pabailan na nga mga pahuway-pahuway ay na tulog ka na lang, anay, ha? Kay pag-abot, pagbugtaw mo, boss, lain naman nga adlaw kag ilagaw ka na, montay. Ano? Hilagaw ninyo ako nga nabudlayan naman gani ko maggiho. Do hindi naman gani ako makakaon. Tay, kung hindi ka makalagaw, ti, mahimo kita sang party-party, boss, para sa imo. Mga anak, aga na. Mabugtaw na ako. Si Manong Joel naglakat na sa obraya. Kadoon ko si tatay siya kwarto. Kadoon ko. Arin ako sa kwarto ni tatay. May nabitay nga. May nabitay nga duwa ka Kinky? Kag may ngalan, ha? Joel kag Noel? Popilti gining amon amay, ho. Ka-special nga Kinky ngayon niya. Manami nga Kinky ni. Yatag ko ni kay Manong ang isa. Makabulig ni sa amon. Bao si tatay lang, ho. Tay? Hindi. Tay! Diyos ko! Wala nagaginawa si tatay! Tay! Tatay Poldo! Tay! Mga kabyanan, napatay si Poldo nga balon ang pagpalangga kag paghigugma sa iya mga anak. Apang ginbinlan niya sang handumanan ang iya kabataan. Amo ang Kinky nga kon sa diin amo ang nagpatubo sa ila kag amo ang nagiya sa ila pagpangabuhi. Ini nga drama nagapamatuod lang nga bisan ano pang status ng imong pagpangabuhi, basta hindi mo pagbiya, hindi mo pag-ibiya ang Ginoo sa imong pagpangabuhi, hindi ka giniya pagpabayaan, kagiyahan ka giniya sa maayong dalan nga imo pag-ausoyon. Kabay pa nga nakakuha naman kamo sang leksyon sa atong drama, obra maestra nga atong gintiguluhan, Kinky, diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sang 106.9 ESFM Community Radio.